أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Huzurundan bahsediyoruz. Onun tevazusundan bahsetmekteydik. Bugün de devam edecek. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın tevazusu ne kadar güzeldi ve bunun en ufak şeylerden bu belli olurdu. En ufak olaylarda. Nitekim bir rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben aynen bir kölenin yediği gibi yerim ve aynen bir kölenin oturduğu gibi otururum. Çünkü ben de bir kulum. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında işte reislerin ve o büyük insanların kibri yoktu. Başka bir rivayet şöyledir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir Azraba diye bir o devesi vardı ve ondan hiçbir geçemezdi, ona hiçbir deve, bir bedevi o genç bir şey binip geldi kendi ve o devesine binip geldi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in devesine geçti. Bu Müslümanların hiç hoşuna gitmedi. Bunun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların böyle bu öfkesini görünce şöyle dedi: bu Allah'ın hakkıdır. Bir şeyi dünyada düzeltir ve onu sonra alçatır. Nitekim bu Allah'ın normal bir kanunudur ve onun için bunda öfkelenecek bir şey yok. İşte normalde insanlar bu konuda hasta kapılırlar ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gözünün önünde her zaman Allah'ın rızası ve onun yüceliği her zaman onun gözünün önündeydi. Onların yüceliğini dünyayı kabul ettirmek istiyordu. Onun için diyor ki bunda öfkelenecek bir şey yok. İşte bundan Allah'ın yüceliği ortaya çıkar. İşte o tevazusunun başka bir örneği şöyledir. Hazreti Ömer diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Ömer'e gitmek için izin istedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izin verirken bana şöyle dedi: ey benim kardeşim, duanda beni sakın unutma. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki Peygamber aleyhisselatü vesselam bu sözler sarf edince bunun karşılığında bana eğer bütün dünya verilseydi ben o kadar sevinmezdim. Onun bu sözüne sevindiğim kadar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a salavat göndermek Allah-u Teala gerekli kılmıştır ve duanın kabulü için bunu gerekli kılmıştır. Ama onun tevazusunun ne kadar yücedir ki kendisine tabi olan Hazreti Ömer'e diyor ki bana beni dualarında unutma. Hiçbir işte yapmayı için ağır görmezdi. Onu kendine böyle onu küçük görmezdi. Bir rivayet şöyledir. Ebu Seyyid Hudri radıyallahu ta'ala anh diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam bir
bir gencin yanından geçti. O keçinin derisini soyuyordu. Sonra dedi ki biraz dedi, böyle geri dönüyor ki ben sen bu konuda maharetli görünmüyorsun. Gel ben sana öğreteyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o eline soktu. O kadar onu içeri soktu ki onun kolu kayboldu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona genç şu şekilde deri soyulur buyurdu. बगल तक छुप गया। फिर आपने फरमाया यूं करो, ए लड़के इतना काल उतारो। Aynen bunun gibi आपने उसका सारा काम भी किया। tevazu ile başkalarının işlerini yapmanın bir örneği Hazreti Hubab'ın kız diyor. Ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir keçi götürdüm süt sağmak için. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu bağladı, onun sütünü sağdı. Dedi ki büyük bir kap getirir. O zaten kap getirmişti. Resulullah dedi ki hayır, daha büyük bir kap getir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o büyük kap içinde süt sağdı. Sonra dedi ki akın bunu al götür, kendin de iç ve komşularını da bu içirtir. Kesinlikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu duasının bereketiyle sütün çok fazla olacağını biliyordu ve onun için dedi ki bunun diğerlerini de içir. Çünkü onun bereketiyle duasının Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bereketiyle iki misli süt keçi verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce ahlak ve tevazunun bir örneği şöyledir. Hazreti Enes diyor. Her birisi Resulullah'ın karşısına geçtiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onunla musafe ederdi. Ve o adam kendisi elini geri çekmedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun elinden elini geri çekmedi ve onun çehresinin ve kendi yüzünü onun yüzünden çevirmezdi. O bunu yapana kadar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına oturun karşısında elini ayaklarını uzatıp oturmazdı. Hazreti Ebu Musanna şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ondan önceki peygamberler aleyhisselam asa ile yürürlerdi ve değnekle yürürlerdi ve onun işte ondan destek bulurlardı. Yani bu başkaları için heybet kurmak için değildi, işte bir ihtiyacı gereği onu anladı. Ve Allah indinde tevazu içinde ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevazu konusunda herkesten ilerideydi. Ve tevazu için nasihat, öğüt verirdi çok hikmet dolu kelimelerle. İbn Hazm diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in karşısına deve sahip olanlar ve keçi sahip olanların işte övünme konusunda işte yarışlar, deve olanların hepsi kendini develeri övünüyorlardı ki bizim malımız daha değerlidir diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oradan geçti bu esnada. Bunu duyunca dedi ki İsa aleyhisselam peygamber yapıldı ve o da keçileri götürdü. Hazreti Davud da öyle yaptı. Ben de peygamber olarak gönderildim ve ben de kendi ailesi için keçiyi götürdüm. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir deve sahip Ziyad işte Mekke'ye yakın Sofya diye bir yerdi. Orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem keçilerini götürdü ve burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem deve sahiplerine nasihat etmesi oldu hem de diğerlerini o keçi sahiplerinin gönlünü almış oldu.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiç böyle övünme gibi bir şey yoktu. Ve fakir fukaraya çok tevazuyla karşı davranırdı. Hazreti Enes söylüyor. Köylüler arasından bir adam vardı. हज़रत अनस बिन मालिक Zahir'in ismiydi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için के रहने वाले जो थे o köyden bazı eşyalar getirirdi. Ve geri giderken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona da bayağı hediyelerle geri gönderirdi. और जब वो जाने लगता O şöyle derdi Peygamber Aleyhisselam, Zahir bizim köydekiler arkadaştır ve biz onun şehirdeki arkadaşız, dostuz. Bir gün Zahir orada geçiyordu, böyle eşyalarını satıyordu çarşıda. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun yanına geldi ve arkasından onu sinesine, göğsüne onun kucakladı. Zahir dedi ki beni bırak kimsin diye o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tanıdı onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu ve kendi göğsünü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arkasına Resulullah'ın göğsünü sürmeye başladı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu benim köylümdür, ben bunu satacağım. Bunu dedi ki duygulandı, dedi ki Allah Resulü bu zararlı bir alışveriş, beni kim satın alacak? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ey Zahir, Allah indinde sen zararlı bir alışveriş değilsin. Sen Allah indinde sen çok değerlisin. Hazreti Müslim oldu. Bu olayla ilgili şöyle diyor. Resulullah'ın bir sahabisi vardı. Ve onun güzel değildi. Ve çok fakir bir insandı. Onun vücudu çok onun üstü de yırtık pırtıktı ve kirliydi ve bir sebepten dolayı Resulullah sallallahu kalbinde çok ne diyeyim onun kalbinden çok değeri vardı. O ter içindeydi ve kendisinden işte üşenmekteydi. Kendisinden Resulullah sallallahu o vakitte geldi ve arkasından geldi ve çocuklarla oynarcasına onu da onu kucakladı. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ellerini dokunarak onu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in elleri olduğunu anladı. Çünkü Resulullah'ın vücudunda kılları yoktu ve çok azdı ve çok yumuşak derisi vardı. Ve bunu görünce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vücudunu kendi vücudunu sürmeye başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem vücudu kirlendi hem de elbiseleri de. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu benim kölemdir, bunu satın almak isteyen var mı? O sahabe çok duygulandı. Dedi ey benim efendim, ben bir menfaatsız bir şeyim. Beni kim satın alacaktım? Değersiz birisiyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki hayır Allah indinde senin çok değerin var. Hazret Hasan bin Ali onun yüce ahlakından bahsederken ve onun heybetinden bahsederken şöyle der. Ben daim Hind bin Hala'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şeklini ve şemalini sordum. Çünkü o onun şeklini ve şemalini çok güzel anlatırdı. Ve ben ondan bunu duymak istiyordum. Bunun üzerine şöyle dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok heybetliydi ve çok güzel bir yüzü vardı. Ve onun çehresi 14. ay dolunay gibi parlardı. Hazreti Hasan şöyle diyor. Ben bu rivayeti Hazreti Hüseyin'den uzun zamana kadar sakladım. Daha sonra öğrendim ki o benden de daha çok
benden daha çok o dayısından sormuştur. Ve öğrendim ki o hatta kendi babasından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eve geldiğinde gittiğinde ve onun davranışı hakkında sormuştur. Ve hiçbir şey geride bırakmamıştır. Hazreti Mahmud Hasan diyor ki ben babamdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın evine geldiği konusunda sordum. O şöyle dedi. O yani Peygamber aleyhissalatü vesselam evine geldiğinde evi zamanın üçe bölerdi. Birisi Allah için, ikincisi ehilleri yani ailesi için ve ikincisi de üçüncüsünde kendisi için, kendi nefsi için ama o kendi bu hissesini ve bölümünü, zaman bölümünü diğer insanlarla da içinde ayırırdı ve orada onunla insanların tebliğ de yapardı. Ümmeti için ümmetin fazileti insanlarını görüşmek için tercih ederdi. Ve hacetler konusunda bazıların ihtiyaçları birisinin birisinin daha fazla ihtiyaçlar olurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve onların ihtiyaçlarını gidermeye çalışırdı ve onlara ve ümmetin ıslah ile meşgul olurdu. Ve derdi ki kim sizin içinde burada bulunuyorsa o bulunmayanlara benim bu dediklerimi iletsin. Ve şöyle derdi ki bana ihtiyacını duyuramayan kimsenin ihtiyaçlarına bana duyurun. İşte burada cemaat yetkilileri içinde bir ders vardır ki eğer bazı insanlar bu merkeze ihtiyaçlarını iletemiyorlarsa onların işi de bunu iletmek, ihtiyaçlarını iletmek, merkeze iletmek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlar talip olarak gelirlerdi ve bir şey mutlaka bir şey alıp geri giderdi ve hayır ile geri dönerlerdi. Ben babama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ev dışındaki durumunu sordum. Ne yapardı? O şöyle dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem maksat olan bir söz dışında bir söz söylemezdi. Ve ashabın öğretisiyle meşgul olurdu. Eğitimiyle meşgul olurdu. Her insan, milletin saygın olanlara saygı gösterirdi ve onlara da vali kılardı. İnsanları uyarırdı. Ve dikkat ediyor. Ve eğer birisinden kuşku duyarsa ondan kendi yüzünü buruşturmadan onlara muamelesini, davranışını değiştirmeden onlara tembih de bulunurdu. Ama ahlaklı davranırdı. Dikkatli olurdu ama ahlaklı davranırdı. Bazı insanlar oldu. İnsanlardan durumlar şüpheli olur. Ashab-ı kiramı hep gözetirdi ve onların güzel şeylerini desteklerdi ve kötü şeyinin gücünü kırardı. O dengeli birisiydi ve tezatlardan uzak birisiydi. O her şeyle karşılaşmaya hazırdı ve hakkından ne geri dönerdi ne de hakkından başkasının hakkını tecavüz ederdi. Kendi sınırlarını aşmazdı. Ve en iyiler ona yakın olurdu. İnsanlara en yakın olanlar ve en hayır isteyen insanlar ona en yakın olurlardı. Ve kim başkalarıyla
dertleşme konusunda ve insanlara iyi davranma konusunda en iyisi o onun yanında derecelerinde de büyük olurdu. Böyle kimseden hoşlanırdı. Hazreti İmam Hüseyin diyor ki ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem meclisi konusunda sordum. O böyle dedi. O otururken kalkarken Allah'a zikrederdi. Bir millete gittiğinde nerede bir meclis bir toplantı bittiyse orada kalırdı ve her oradaki yanında olan herkesin hakkını verirdi ve kimse filanca benden daha çok saygı gördü diye onun aklına gelmezdi. Her onun yanında oturdu yanına gelen ve o oturup gidene kadar onun yanına kalırdı. Ve birisi eğer ihtiyaç giderme istemek için geldiyse onun giderilmesini istiyorsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun ihtiyacını giyerdi. Onun yüzünün gülümsemesi, onun cömertliği herkes içindi. Onun meclisinde ilim, haya ve sabır ve emanet meclisiydi. Orada yüksek sesler çıkmazdı. Ve saygın şeylere saygısızlık edilmezdi. Herkes orada eşittiydi. Ve takva dışında hiçbir şey fazilet söz konusu değildi. Birbirine tevazu ile davranırlardı ve büyüklere saygı gösterirdi. Ecnebi birisi ya da yabancı birisi gelirse ona da saygı muamelesi gösterilirdi. Hazreti Mesih Aleyhisselam şöyle diyor. Allah'ın rızasında fena olmuş olanlar, yok olmuş olanlar hiçbir zaman bir derece ve makam istemezler. Onları bir köşeye çekilmeyi ve tenha ibadet etmeyi severler. Ancak Allah-u Teala onları halkın hayır için onları yalnızlıktan dışarı çıkarır. Bizim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hep yalnız kalırdı mağarada ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala zorladı ki oradan çıkma, dünyanın hidayet için çalış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem binlerce şair gelirdi ve onu överlerdi ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların övgülerinden hoşlanırdı diye düşünen birisi ve bir kalp lanetlidir. Asıl övgü Allah'ın gökten birisini övmesidir. Böyle insanlar dünyanın met ve övgüsünden hiç hoşlanmaz, umurlarında bile olmaz. Hazreti Mesih Aleyhisselam şöyle buyurur. Bir keresinde bir Hristiyan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi. Peygamber Aleyhisselam ona çok ikramda bulundu. O çok aç olduğu için ona yemek verdi. O da çok yedi. O gece uyuduğunda ona çok büyük bir ishal geldi ve o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi yorganını ona vermişti. O bu durum karşısında çok utandı ki ben bu ne yaptım diye ve oradan uzaklara kaçtı. Gitti oradan ve ashab-ı kiram bu durumu görünce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah dedi ki bana verin ben bunu temizleyeyim. Onlar ashab dedi ki yok ya Resulullah biz temizleriz biz varken siz niye yapacaksınız? Peygamber Aleyhisselam hayır o benim misafirimdir. Onun için benim işimdir bunu temizlemek. Onu temizlemeye başladı su ile. O pisliği temizlemeye başladı. O Hristiyanı uzaklara epey uzaklaşınca aklına geldi ki benim o çarmıhım orada kaldı. O altın öyle yapılmıştı. O geldiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i bu pisliği temizlerken gördü ve düşündü ve dedi ki eğer ben olsaydım bu
hiç bunu yapmazdım. Bu kadar benliğinden yok olan ve o kadar tevazu sahibi olan insan bu mutlaka bu Allah'ın peygamberidir ve iman etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ilk vahiy indiğinde o zaman da onun tevazusu ortaya çıkmaktadır. Resulullah Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anhu Hira mağarasında geçen bu olayı anlatırken şöyle diyor. İlk vahiy Hira mağarasında indi ve Cibril aleyhisselatü vesselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldiğinde ikra dedi, oku yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben okuyamam dedi. Ben okuyan birisi değilim dedi. Okumayı bilmem dedi. Yani aslında bu ağır sorumluluk bana verilmesin demek istedi. Yoksa orada bir kitap yoktu ki onu okuyacaktı. Cibril'in söylediklerini sadece tekrarlayacaktı. Ancak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevazusundan dolayı bunu söyledi. Ancak Allah-u Teala Peygamber aleyhisselatü vesselam'ı bu iş için seçmişti. Onun için sık sık Cibril oku dedi ve üçüncü kere Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun dediğini tekrarladı ve ikra ve ismi rabbikellezi halak vesaire ayeti o zaman indi. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh'a başka bir yerde şöyle buyurmaktadır. Tefsirde Kevser Suresinin tefsiri olsa gerek. Ona vahiy indiğinde ona üstü tevazu gösterdi. Eğer birisine biz bakıyoruz, birisine bir ilham geldiğinde veya bir rüya gördüklerinde koşa koşa giderdi ve insanlar bunu anlatırlar ve bana ilham geldi, ben böyle rüya gördüm. Ancak Peygamber aleyhisselatü vesselam'a Cibril aleyhisselam geliyor ve ona ikra oku diyor ve o diyor ma ana bekari. Ben okumayı bilmem. Üç kere bunu söyledi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ısrarı görünce Allah-u Teala tarafından o zaman bu sorumluluk üstledi ve Hazreti Musa gibi eğer Rabbim bana başka bir arkadaşı yardımcı ver demedi. Tersine tek başına bu sorumluluk üstlendi. Hazreti Musa radıyallahu teala şöyle diyor. Peygamber aleyhisselam'ın tevazusunun başka bir örneği şudur. Bir ansari, bir sahabi hastalandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu hala hatırına sormaya gitti ve geri dönüşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabi, bu ansari sahabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir atı verdi ve oğlunu da yanına gönderdi, dedi ki Resulullah beraber git. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolda böyle yalnız olmaz ve bir de dönüşte de atı geri getirir. Ama az sonra oğlu geri geldi ve babası dedi ki ben sana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gönderdim ki yolda hem koruma sağlansın hem de atı geri gelir diye sen getirirsin. Diyor ki oğlu dedi ki ben mecburen geldim çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ata binince sen de yanıma bin dedi. Ben dedim ki ya Resulallah ben bu edepsizlik, bu saygısızlık yapamam. Ben yaya yürürüm yani. Resulullah dedi ki o zaman ben de o zaman benim atta binmişken senin yaya gelmen ben onu katlanamam. O zaman benimle bin ve eve git ve ben diyor bunun için eve geri döndüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde bir hasırında yattı ve uyandığında onun udurunda o hasır izleri vardı. Sahabe dedi ki ya Resulallah biz senin için güzel bir yumuşak yatak yapalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bana dünyanın ne benim ilgisi var ki benim için böyle bir şey hazırlayacaksınız. Ben işte bir süvari gibiyim ya bir misafir gibiyim ki o bir gölgelik altında duruyor. Gölgeli ağaç altında ondan sonra yoluna devam ediyor. Buhari'de şöyle bir rivayet var. Sahabi diyor ki ben bir keresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktım
o yatıyordu. नबी करीम Ve खिदमत में हाजिर हुआ ve onun वाला खाने में altın onun başının altında और इस बोरी bir कोई चीज़ नहीं और आपके सर o hurma lifinden yapılmış bir इसमें खजूर em, yastık vardı पाँव के पास किकर के पत्थर ve लगा था और आपके सर के करीब orada bir hasar vardı ve ben onun izlerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de gördüm ve ben bunu görünce ağladım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki niye ağlıyorsun, dedi ki ey Allah'ın Resulü Kisra ve Kayser yani Pers İmparatoru ve Roma ve Bizans İmparatorunun o kadar rahatlar içindir ve sen Allah'ın Resulüsün, senin durumun böyle durumda sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sen istemiyor musun ki o dünya onlar için ve ahiret bizim için olsun. Hazreti Mesih-i Maud Aleyhisselam bu olaydan bahsederken şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyevi şeylerde istifade konusunda onun durumu şuydu. Bir keresinde Hazreti Ömer onunla görüşmeye gittiğinde ve içeri birisini gönderip izin istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hasırında yatmaktaydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'i görünce kalkıp oturdu ve Hazreti Ömer gördük her tarafı oda bomboştur, orada bir kılıç var, bir hasar var ve o hasarın izleri onun vücudunun üstündedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Ömer niye ağladın? Hazreti Ömer dedi ki ya Resulallah Kayser ve Kisra onlar rahat içinde olsun ve sizin iki alemin, iki cihanın sen efendisin ve senin durumu bu şekilde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ey Ömer bana dünyayla ben bir misafir gibiyim ki o bir yoldan geçer şiddetli sıcak odur ve oradan o bir gölge kitabı durdu ve ondan sonra tekrar yola devam etti. Ben böyle bir misafir gibiyim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de kötü ahlak olanlarla da iyi davranırdı. Hatta Ebu Hureyre diyor ki bir keresinde bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi. Hakkını talep etti ve çok edepsiz davrandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabı çok kızdı. Resulullah dedi ki bırakın böyle onu alıcı işte o bir söz söylemeyi, laf söylemeyi onun hakkıdır. Ve dedi ki bunun ne kadar alaca varsa bunu verin. Dedi ki ya Resulallah bunun alacağından daha iyi develer vardı. Onun alacağı paradan daha değerli develer var. Resulullah dedi ki onu daha alacağından daha değerli o deveyi satıp ödeyin dedi. Şimdi bizim burada insanlar var, onları borçlu olan, borç alacak olanlarla tartışmalar yaparlar ve başka bir tevazu burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunda onlar için bir örnek vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Haram'a girdi. Hazreti Ebu Bekir de bu Mekke fethedildiğinde Hazreti Ebu Bekir de babasıyla beraber Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu görünce dedi ki ey Ebu Bekir sen niye bu yaşlı bir insanı bana getirdin? Ben onu giderdim. Onun ziyaretine giderdim. Hazreti Ebu Bekir dedi ki ya Resulallah onun buraya gelmesi, sizin huzurunda gelmesi daha o sizin ona gitmesinden daha uygundur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu oturttu ve onun göğsüne elini sordu ve dedi ki İslam'ı kabul et. Selametle kavuşursun. Nitekim Ebu Kuhafe böylece İslam kabul etti. İşte evde de çok sade bir hayatı vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evi herkesle açıktı. Orada hiç bekçi olmazdı kapısında.
ne de büyük kaplarda ona güzel yemekler de sunulmazdı. ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए Her kim onunla onu görmek isterse पेश किए जाते o gelip onunla görüşürdü. यानी आला किस्म के Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle yer üzerinde otururdu. Yemek de orada koyup yerdi ve kalın kumaş giyerdi. से मिल सकता था Eşe merkebe binerdi ve kendi süvari arkasında, kendi merkebin arkasında birilerini de oturturdu. İşte ben yemek yedikten sonra işte parmaklarını yalardı. Buhari'de böyle bir hadis var ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ellerini yemekten sonra ellerini temizlemeden veya bir bezle silmeden önce kendi ellerinizi parmaklarınızı yalayın. Hazreti Şeyh Zeynel Abidin Buhari açıklarken Doktor İsmail Bey'in bu notunu da orada düşürmekte diyor ki doktorlara göre parmakların ucunda büyük bir tesir vardır ve mesela bir dediğim eğer bir kumaşın yumuşaklığını ölçmek, öğrenmek istiyorsak onu parmak uçları ancak öğrenir ve başka hiçbir şeyle vücudun hiçbir şeyle bunu yapamazsak biz bunu ayak ucularıyla yapmak istersek bunu yapamayız. नहीं हो सकेंगे हाँ एक खास बरकी असर है Ve ayak bu el parmak uçlarıyla ve göz arasında da bir büyük bir alakası vardır. Nitekim hipnotizma yapanlar hipnotizma yaparken kimin üzerine hipnotizma yapıldıysa onun gözlerini onun parmak uçlarında daha çok dikerler. Aynı şekilde elleriyle yapılan ilaçlar diye başka bir şekilde yapılandan daha onun etkisi olur. Bugünlerde her türlü artık makineyle yapılıyor ama o büyük bir doktor idi ve aynı zamanda cerrah idi ve o diyor ki bu böyle açıklıyor. दवाइयों के जो मशीन के जरिए से तैयार Nitekim बस इसी işte के मुताबिक खाना खाने के वक्त जब işte insan bunları उंगलियों के सरों पर पड़ेगी और उंगलियां ही होंगी बस जब इंसान खाने के बाद पानी से पैर insan bunun या कपड़े पोंछने bu ये कपड़े पोंछने के bu parmaklar üzerindeki o ucundaki उंगलियों से चिपकी dakiler onu yalarsa bu onun midesine gider ve mide daha çabuk hazım görevini görür. İşte bu o zamanki doktorların düşüncesi öyledir. Bugünlerdeki belki buna muhalefet ederler. Buhari diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi parmaklarını ellerini yıkamadan önce parmaklarını yalardı veya diyor ki kimse bunu yalamadan ve yalatılmadan bunun yapmasın bunu ne diyeyim yapmasın ellerini yıkamasın bunu iki iş yapmadandır diyor ki bu aslında bu doğru değildir böyle ki efendim başkasını şaireler yazıyorlar ki efendim bu bir kölesini ve oğlunu yalatsın diye ama bu insan şerefine aykırıdır ama bu başka bir manası olur ki kendisi de bunu yalasın ama kendisine tabi olanlara da bunu öğretsin ki efendim bu ki siz bunu yalayın kendi parmaklarını yemekten sonra yıkamadan önce ki bu siz de bundan istifade edesin diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cami temizlemeyi de severdi. सफाई झाड़ पोंछ के काम Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evdeki tozlar vesaire bir mutlaka bir örtüyle falan temizlerdi. गुबार को एक छड़ी से साफ किया करते थे यानी
Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu ta'ala anhu diyor. Cibril Peygamber Aleyhisselam geldi. Peygamber Aleyhisselam göğe doğru baktı. Bir melek geliyordu, iniyordu. Cibril şöyle dedi, bu öyle bir melektir ki o doğduğundan beri hiç inmedi. O melek indiğinde şöyle dedi, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah beni size gönderdi ve diyor ki size peygamber nebi mi kılsın veya kul peygamber mi kılsın? Cibril dedi ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbin için tevazu ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben beşer peygamber olmak, kul peygamber olmak istiyorum. Cibril demeseydi bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu o fıtratı öyle diyecekti. Bunu tembih etti ve hep inananlara dedi ki ben beşer bir peygamberim. İşte o nitekim o meleğe de ben padişah peygamber olmak istemiyorum. İşte bunu kelime-i tevhid'de de bunu koydu. Gerçek bir Müslümanın nasıl tevazu sahibi olmalı? Bir rivayet şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Allah-u Teala bana vahiy indirmiştir ki siz tevazu sahibi olun. Hiç kimse haksız yakmasın ve hiç kimse de başkasına karşı övülmesin. Onun sadık hizmetçisi yadır. Mesih Sallam şöyle diyor. Tevazu sahibi olunmalı. Bu zor bir şey değildir. Niye insan zaten acizdir? Nasıl? Çünkü bu acizlik için yaratılmıştır. Ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun ki ben cin ve insi bana kulluk etsin diye yarattım. İşte kibir işte yapay bir şeydir. Bunun eğer bu yapaylık ve sunuluk uzaklaştırırsa onun fıtratında sadece tevazu görünecektir. O şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tevazu makamını şöyle açıklar. Allah çok rahim ve kerimdir. Her şekilde insanı yetiştirir ve bu merhametten dolayı memurlarını ve peygamberlerini gönderir ki o dünyadan bu kötü şeylerden onları kurtarsın, ama kibir kimde yerleşirse onun için manevi ölüm vardır. Ben kesinlikle biliyorum ki bu katil etmekten daha kötüdür. Kibirli şeytanın kardeşidir ve kibir şeytanı rezil ve rüsva etti. Mümin olmanın şartı kibirden uzak olmaktır. Tevazu'nun onun dışında bulunması şarttır. Bu Allah'ın kullarının bu özelliğidir. Son derece onlar tevazu sahibi olurlar ve bu en çok Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bulunuyordu. Onun bir hizmetçisi soruldu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seninle nasıl muamele yapardı? Diyor ki gerçek şudur. Benden daha ziyade Resulullah sallallahu bana hizmet ederdi. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve barik ve sellem. İşte bu örnektir, yüce ahlak örneğidir. İşte bu da doğrudur ki yakın olanlar insanın o hizmetleri olur. Eğer siz bir insanın dayanma gücünü ve sabırını ölçmek istiyorsanız o zaman onun hizmetçisine olan davranış oranı, bazı erkekler ve kadınların eğer hizmetçileri birazcık ya hata yaparsa onu öfkelenirler ve onu dövmeye kalkarlar ve biraz tuz fazla katılırsa yemeğe ona kötü davranırlar. Ve bazı insanlar çok insan gelir, bu fakir fukara olur, bu ihtiyaçlarını istemek için giderilsin diye hali vakti yerinde olana gelir. İşte onlara
Bu işte bu zenginler için bir imtihandır, bir sınanmadır. Onun ihtiyaçlarını gidermesi lazım. İşte zengin insanlara iyi davranmakla insanın takvası belli olmaz. Fakire karşı nasıl davrandığı, ona tevazuyla davranmakla insanın takvası ortaya çıkar. Ben namazdan sonra bir cenaze kıldıracağım. Malik Davud Muhammed Bey'in cenazesidir. Bihari'deydi. Şimdi Karachi'de yaşıyordu. Geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'ın lütfuyla Musi'ydi. Büyük babası Muhammed'in Bey 1914'te işte o Hazreti Halife Sani ikinci halifenin zamanında biat etti. Malik Davud Bey işte yerel cemaatte Ansarullah'da ve cemaat hizmet nasip etti. Arkasında kız çocuk erkek çocuk bıraktı. Bir de bunu oğlum murabbidir. Ve o cenazesini katılamadı. Bu murabbi bey diyor ki benim babam çok iyi ahlaklıydı. Çok gülümseyen bir insandı. Tebliği çok severdi ve kendi arazisine gittiği zaman tebliğ için yollar arardı. Pakistan'da bu kanun çıktığına kadar bunu yapardı. O zamana kadar kendi yanına bazı broşürler taşırdı. Ve insanları onun dediklerinden, onun tebliğinden etkilenirdi. Çok misafirperver birisiydi. O misafir kim olursa ister merkezden ister başka bir yerden onlara ikramda bulunurdu ve evinde namaz merkezini kurmuştu. Ve orada namazlar cemaatle kılınırdı. Ve sabah namazından sonra yüksek sesle, gür sesle Kur'an-ı Kerim'i tilavet ederdi. Ve diğer cemaatlerden de bu merkeze gelip namaz kılarlardı. Ve kendi arazilerine veya gittiği zaman orada diyordu ki ben her köşesinde nafile namazlar kıldırırım ve bunun bereketiyle Allah Teala hasıdı bereketli kılar. Ve işte evin köyde yapılan ev konusunda onu hep derdik bu cemaate vereceğim ve öyle yaptı da. Çok misafirperver bir insandı. İnsanlara hizmet ederdi. Çok itaat eden bir insandı ve hutbeleri dikkatle dinleyen birisiydi. Allah-u Teala onu mağfiret eylesin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.